ya Bonchari anase semo ya suneka litukulia ni kubanyara kwarigania ibarasa sabanyara kukonegero yokerena nse ko bolendi asensemejo aniga gocha motoka make maega yogo sago na supermarket eye mokorwa asensemejo emanyekanete buna mora supermarket abwaso murende ya mabakago sagano na goito gwikagosire kumabwaye ase barase ni kubagania serikali ya county ya Kizo kubathana nese mechinse mochinde kwaneke buna ngotingi baro bolendi anasensemo ya suneko muri Dipo na sanya na roboti rwa senchira yobuime kubatekana nebikora by'obusagani byabere bikonekiwa imeyoro gongorwa gusi anene chinsemo cha suneka imeyebunge ya Bonchari nigorero abamenyi boro gongorwe batware barasa n'abateneri bo bolendi iligo sanga chinjira cyo gutinyo bolendi asoro gongorwe wanguiga obwari bubwara abeire boke bokolekana ase town yaitu orera ori tuguria rero twatware barasa nene abananchi barura maoni barure buna barakore birende bukasebuka ene serikali babwatisi eliyo obwari ubosire mono ase abaonchorere bechirene ya suneka nigo barorekana no kwemurunganio konene gochia segeta seni kebanyanyimbo kerange na barobwe kurende ase bagote abangati barochi bokonyi bakonyorekero batwarira umuchando abasigari bale maiga bali kwatokonya abasigari bale ngete binte bingawo bya maruna nini akine asamangana yo boyi maiga suna kambali kwatokonya naro gusaba abantu baito kibaigure nganende yonsi banyemyo kibwango asagwenerete egere tunyaro konya community itu asuneka gantu basakonyora majande yonsi kuswa mangano yo bwibi muchando yo bero kogendera matuka mange amafutana arare mata mabo basigari mbali kwaraire abai bago chali bamenyokia abantu bakora muna batagete basoka bagenda lakini toikonyora the end of the day ngiyakorekanire boigo nigo baereranga nigo bangere gosieke biasara byabo mapema amatuko abwangoiga ase bagote banga goika bagende nyombo mapema elio mbanyaro ko urwanchira keliege kebanyarire korosia rero tukarigosieke biasara mapema twagasekire saa 3 bado tuguseka saa 1 gutamugo cyumba sengenjo abutura urwekira tubwata ku mufuko sengenja babiba icoira mono kinga kichecho nigo mugambye monene bwenseme yanyara gusange ya mase mona bamenyi benseme yasuneka asate abango igurekerero kyabo nando banekalia nganachi gutinge obolendi eli abantu bonsi banyare komenya no morembe ego tuwasanga asobomo tuwanyorera majibu twakomenyera indo morembe obesuneka yitu komenta nayo nigabo lya baonchorori abali abanene bakuru isiko gocha sorogongorwe elio banyare gokora obonchorore bwabo asobotoereru bwobo bonde botaiyo igolende bono ebarasa ya erire buya tuwa timoja ndonde na enderende tuwa kwariga ni festas na nyambali bayiweto bwobo nobu bayite gutama bayirane bamenyanga sunduka bono ya bero buya gotatigwa maega omwemsie we godi yabo Morenda John Mbati nere nigabo lya serikali konganyia abanyanyimbo babeire asege kegetambe ase ebunge ya Bonchari elio banyare konyoro bonchorya ase kerengo kyobolendi nga kiara amenye Bonchari emyaka ange 20 turansibateyo Bonchari akonya koroteti round iga amanyete echanga seko yukunu amanyete abegete kiaye bono nechanga tukolenwa gusinsa kuli tutokwegwe gotorera ntu abanyene iga entonye ngere ke wanta ko kuruguro ya security mostly endongere ki abet suggested omuntu ka abere ya 5 years o exhaust rie binta wanta ko no promotion ine wanta gocha una basigara ba guchi transfer naliye kero mugeni akire yabege kake gocha kumenya nabantu bande ngakitogo twaro morembe anya basikali mbali go tubwatisi jana barango sabanga omodisi chief ko bange disi ya chato tebinga ki abasikali nkwa kale transfer kwa abasikali abajia naliyo marembo rache Bonchari akali etatokonya mega suneka obuibi obugosemboke yake twabere no bwabo bonge mono kuripoteria igetaseni Kyandizi TV kurwase chirene ya suneka egotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elietaliane Dipon Asanya